Niin. Mä tiedän, näette valkeita kraaneja. Sõbrad, näete midagi? Jaa, Jaa, näeme. Jaa, valge ekraan. täiesti valge on. No siis on hea, et on puhas leht, kust alustada. Nii, aga põhimõttes meil on, noh, nagu te näete, kogu te eriala on nii-öelda hoone automaatika. Ja see põhimõtteliselt koosneb nagu kahest sõnast, ehk siis on liitsõna. Üks osa on hoone ja teine on automaatika. Proovime siin alguses aru saada, et mis see on ja milleks see siis, kuidas see on kolm kõige raskemat sõna siin maailmas. Nii, kui te vaatate hoonet, siis hoone võib olla tavaline eramaja. Ma ei tea, palju teist elab eramajas, aga nagu nii olete näinud eramaja. Ehk siis üks maja, kus elab üks pere. Ehk siis kõik need inimesed, kes seal selles hoones elavad, nad on nagu seotud üksteisega. Ehk siis kui, ma ei tea, teil on palav, ütlete vanemale, siis vanemad muudavad mingi temperatuuri ja siis see mõjutab ainult seda kitsast pereringi. Siis järgmine on juba natuke suurem, on juba kortermaja. Siin on natuke rohkem nii-öelda tingimusi. Et näiteks kui te elate mingil korrusel, päikese paistelisel poolel, teil on näiteks palav. Te lähete sinna keldrisse ja siis keerate kütte siis nagu vähemaks, sest teil on palav. Aga need inimesed, kes elavad seal tumedamal poolel, neil hakkab külm. Ja siis nad keeravad siis nagu peale. Ja siis pidevalt toimub siuke nagu üksteise mõjutamine. Ehk siis te, kui te muudate mingisugust parameetrit oma majas, oma kortermajas, siis see mõjutab palju, palju peresi. Noh, sõltuvalt kui suur see kortermaja on. Siis näiteks, kui teil läheb midagi katki, noh, oletame, et toru läheb katki, siis see mõjutab nagu kõiki hoones olevaid isikuid. See tähendab, et kui toru läks katki, siis noh, esimene etapp on see, et kinni keerata kogu see veevärk, ehk siis, et ei pritsiks seal rohkem peale. Aga see tähendab, et kui te keerate vee kinni, siis kõik, kes elavad teie selles majas või korteris, siis nemad ei saa vett. Ehk siis mõjusfäär on palju, palju suurem. Ja noh, sellest peab nagu aru saama, et on ikkagi erinevus, kus te elate eramajas või kortermajas. Siis järgmine hoone tüüp on see, et on mingisugused elamurajoonid või mingi hulk maju kokku pandud. Et uuemates eramajade, sellises või uuemates rajoonides on tehtud nii, et kõik need väiksed eramajad on ikkagi kokku pandud. Ehk siis näiteks, kui teil on tehtud uus elamu arendus, siis näiteks on seal mingi alajaam. Kui see alajaam läheb katki, siis ta mõjutab kõiki, kes on seotud selle alajaamaga. Veega on samamoodi ja küttega on samamoodi. Kuigi praegu, kui ta on ikkagi erarajoon, kus on eramajad, siis enamuses on ikkagi individuaalne küttesüsteem. Aga samas keskküttesüsteem on kõige odavam kõigi meie nii-öelda võimalustest. Et kui on keskküttesüsteem, siis me toodame selle soojuse kuskil suuremas koguses, soojuselektrijaamas näiteks, kuskil Mustamäel või Irus. Ja siis mööda suuri torusi see soojus liigub kortermajadeni. Kui te olete, ma ei tea, Lasnamäel kuskil ringi sõitnud, äkki olete näinud selliseid suuri torusi, mis on hästi isoleeritud. Et sealt liigub seal soojuselektrijaamast see soojus. Soojuskandjaks, ehk siis mis edastab soojuse, on vedelik. Ja kui te selle toru seal punktis lõhut ära ja siis ta hakkab välja voolama, siis kõik, kes on peale seda punkti, kaotavad soojuse ja see on halb. Ja siis mõjutatab ära väga suurt hulka inimesi. Kas see lihtsalt kuum vesi ei ole, mis seal pool on? Ja noh, ta on kuum vesi, ta on kuum vedelik, ta ei ole joogivesi. Selles mõttes ta ei saa seda juua, see on, noh, seal on lisaks pandud igasugused ained, mis ei, noh, ei tekita seda korrosiooni ja igas muid asju. Et ei juua seda küll ei saa, aga ta on vedelik. Et kui te olete näiteks kuskil vanemas elamu rajoonis elanud ja kui on palju lund, äkki olete näinud, et kuskil maa peal on sellised rohelised teed nagu, kus ei ole lund. See tähendab, et seal jookseb soojustress
see soojustress on halvasti isoleeritud ja see soojus imbub sellesse maapinda ja selles ümbruses on kõik roheline, et lund ei ole. Nii. Ja siis veel üks tüüp on see, mis on nagu tööstushooned. Et noh, palju te olete tööstushoonetes käinud, aga ikkagi nendes tööstushoonetes on samamoodi olemas nii kütteasjad, veeasjad, ventasjad, noh, kõik samad asjad, mis on ka eramajas, aga palju suuremas mastaabis, et neid on rohkem lihtsalt. Ja see on ka nagu üks suund, millega võiks tulevikus nagu tegeleda. Kuigi Eestis neid tehaseid on vähem, aga meil ikkagi on mingi logistikakeskused, meil on mingisugused piimakombinaadid. Ehk siis me ei räägi praegu nendest tööstusliinidest, me räägime ikkagi kliimast, mis seal sees on. Sest ikkagi, kui teil on mingisugune tööstushoone, seal peab olema sooja vesi kanalid, seal peab olema või need valvesüsteemid, kõik süsteemid peab olema samamoodi. Lisaks sellele on ka tööstusliinid. Et teie nii-öelda suund on see, et te tegelete põhimõtteliselt selle kliimaga, et inimese oleks hea ja mugav elada. See on suuke põhisuund. Nii, siis on siin veel nii-öelda suuremad kategooriad. Üks kategooriatest on, ma ei tea, kas on aru saada, mitte, aga temperatuur. Et meie kliimas, kui te vaatate aknast välja, on ikkagi suhteliselt külm. Ei ole miinus 50, aga ikkagi ei ole nii soe, et saaks ilma küttesüsteemit hakkama. Isegi suvel, kui teil on väljas mingi plus, ma ei tea, 15, te ikka tahate natuke kütet sisse saada. Ja siis küttesüsteemid on üks suund, millega võiks tegeleda selle hoone automaatika puhul. Mida efektiivsem see küttesüsteem on, seda rohkem see tarbija hoiab raha kokku, seda mugavam on tal elada. Samamoodi on see ka kortermajas ja tööstushoonetes ikkagi soojust on vaja meile. Siis järgmine on siuke asi nagu vesi. Äkki olete kunagi vett näinud elus? Olete näinud kuskil tuširuume ja kraanikausse? Ehk siis tänaseks kõik on harjunud, et lähete vannituppa, teete kraani lahti ja vesi voolab. On ta sooja, on ta külm, ehk siis on nii-öelda ka vees soojendamine sinna sisse pandud. Vanasti, ehk siis mingi, ma ei tea, 100 aastat tagasi, mindi kuugi jõe äärde või kaevu juurde, võeti ämbriga vett, toodi sisse ja siis kuumutati kuskil, ma ei tea, ahju peal või pliidi peal. Et tänaseks inimesed on nii harjunud selle veega, et kui nad satuvad kuugi hotelli, kus ei ole sooja vett, siis on nagu kohe paha meel, et mis toimub, et me oleme ju ma maksime selle raha selle hotelli eest. Nii, mis te pakute, mis see on? Kopsud. Kulge noote, et olemas, ventilatsiooniga seotud. No, täitsa võimalik. Olete kunagi hinganud oma elus? Võimalik. Tuleb ette vahepeal küll, jah. Ja, kui igav hakkab, siis hingata natukene, mõtlete, mediteerite elu üle. Aga põhimõtteliselt meil Eesti nii-öelda keskkonnas, see õhk on ikkagi suhteliselt puhas. Aga kui te lähete kuugi Jaapanisse, Hiinasse, isegi Saksamaale, siis see õhk ei pruugi olla nii puhas, nagu selle teie tervisele mõjuks hästi. Ehk siis on mingi osakesed, on mingisugune, mingi nähtamatu, mingi sisaldus seal õhus ja siis ta põhimõtteliselt tapab teid. Et tänapäeval ikkagi, kui tehakse uusi maju, isegi kortermaju, ikkagi püüdakse sinna sisse panna ka selle ventilatsioonisüsteemi. Ja selle eesmärk on number 1 puhastada õhku õuest. Number 2 jagada seda õhku mööda seda pindalat nagu laiali. Ehk siis, kui te olete uuemates majades käinud, siis näete, igas toas laes on plafoon, kus tuleb värske õhk peale ja kuskil on plafoon, mis tõmbab selle musta õhu välja. See on ka eraldi nüansid, aga noh, põhimõte on selleks, et inimesed saaks hingata. Eriti siis, kui teil on tehtud siuke uuem kortermaja, kus on väga hästi isoleeritud, kõik seinad aknud ja nii edasi. Et kui te võtate või lähete kuugi vanasse majja, siis seal ventilatsiooni pole vaja, sest kogu see õhk tuleb põhimõtteliselt läbi akna sisse või läbi seina või läbi katuse. Aga uuemad majad on nii hästi isoleeritud, et nad ei tee niimoodi, et
aknad laseksid õhku läbi. Ehk siis, aga õhku on vaja. Proovige mitte hingata mingi minut aega, siis kohe saate aru, mis on, miks see vajalik on. Nii, mis ei see on? Pakkuge huupi. Midagi seotud jahutusega ikki, ma ei tea. Jah. Ehk siis, noh, meie kliimas on see võib-olla mitte nii aktuaalne, aga ikkagi. Aga kuskil, ma ei tea, Hispaanias, Kreekas, Egiptuses, kus ei ole probleemi selle soojusega, ehk siis ei ole vaja soojendada, aga neil on vaja jahutada. Ehk siis kõik konditsioneerisüsteemid, kõik asjad, mis jahutavad teie nii-öelda seda elamist. Et siin me ei vaata näiteks mingi tööstuslik külmhooneid, me ikkagi vaatame suksaid tavalisi kontoreid, kus inimesed nagu elavad. No mitte elavad või elavad või töötavad. Sest kui teil on näiteks mingisugune noh, bürohoone, kus on suured aknad ja siis ventilatsiooni teil ei ole ja jahutust teil ka ei ole ja siis mingi hetk teil lihtsalt see päike kütab teid kogu selle toa temperatuuri nii kõrgeks, et ei suuda seal sees olla. Ehk siis juks normaalseks temperatuuriks loetakse plus 21 ja siis üle selle on nagu natuke soe ja alla selle on natuke külm. Aga ideaalne on ka see, et see inimene, kes seal sees selles keskkonnas on, suudab muuta neid parameetreid. Sest oletame, et praegu on see eri olukord, oletame, et teie büroohoone on tühi, keegi seal sees ei ole, aga miks see süsteem peaks maksimumiga töötama kogu selle aja, võiks ju välja lülitada. Aga täiesti välja lülitada ka ei saa, sest kui teil on hästi isoleeritud tuba, siis põhimõtteliselt hakkab haisema seal sees, noh, lõhnad on asjad sees. Nii, aga lähme edasi. Kuus asja. Mis see on? Pakku huupi. Taba. Lukustussüsteem. Mingi turvameetmed, turvasüsteem. No, turva ja, et ma ei leidnud paremat pilti. Ehk siis turvasüsteemid, ehk siis kõik, mis on seotud teie turvalisusega. Kui teil kodus on kuskil suur seifi ja seal seifis on väga palju raha, siis on mõtekas investeerida turvasüsteemi. Tänapäeval see ei ole nii kallis, kui oli mingi 500 aastat tagasi. Mis asja ma ei kuulnud? Siis ei ole seifis enam midagi, kui sa sinna investeerid. No, kui sinna seifi tekis väga palju raha, siis arvatas, et tekib juurde veel. Aga noh, point ei ole selles, et ikkagi, kui te elate noh, eramajas kuskil. Te võite muidugi mitte panna, aga te võite ka panna. Et lihtsalt see on nagu siuke, noh, maitse küsimus. Kui teil on siuke uus elamu rajoon, kus on kõik uued majad, kus hommikul kell 8-90% inimesi sõidab kuhugi tööle ja kogu see piirkond on lihtsalt nagu tühi, pole ühtegi inimest, et tule võtta sealt nii palju asju, kui sul vaja on. Noh, varamõstes, et teil võiks olla mingi turvasüsteem. Kui te lähete nüüd praktikale, siis on ka, et see on üks kõige kergematest asjadest, mis üldse nagu alustada, sest turvasüsteem on üldse noh, igal pool vaja. Kohe, kui ehitatakse mingi uus kortermaja või elumaja, siis kohe on tekib soov siin tekitada turvasüsteem mingisugune. Nii, järgmine. Pakkuge huupi. No see on ilmselgelt tulekahjuga seotud. No, tuleahutus. Tuleahutus laiemas mõttes. Ehk siis, kui te olete eramaja, siis teil peab olema selles majas suitsuandur. See on isegi seadusega kirja pandud. Kui teil on mingi gaasiga küttesüsteem, siis teil peab olema CO-andur. Ehk siis on ka seadusega kirjas. Või varsti on juba kirjas. Aga kui teil on mingisugune bürohoone, siis jällegi peab seal sees olema, sest seadusega on ette nähtud, te ei saa ehitada sellest hooned, kus viibivad inimesed, kus ei ole seda tuletõrjesüsteemi. Ehk siis see on sellepärast, et see tule probleem võib väga kiiresti muutuda väga raskeks ja noh, keeruliseks. Et ma ei tea, koolist olete ka näinud need tuletõrje õppused, et siis need õppused ei tehta nagu niisama, et
et saaks vaba päeva koolitööst, aga pigem selleks, et harjutada seda nii-öelda tegevust. Ja kui te olete, ma ei tea, koolimajas, kaubamajas, mingis büroohoones ükskõik kus käinud, siis vaadake korraks lakke, et siis igal pool peaks olema suitsuandur. Ja see suitsuandur, nad on erinevad, aga laias laastus nad võtavad umbes 5 meetri raadiuses, märkavad suitsu. See tähendab, et kui teil siuke tuba, mis on piklik, siis see peaks olema nagu 2 või 3 andurit, mis kataks kogu selle pindele. Et te ei saa võtta mingi suitsuanduri, visata ta endale kuugi sinna nurka ja öelda, et mul on ju olemas, ta ei täida oma funktsiooni. Siis tuletõrjega on ka seotud kõik muud asjad. Noh, mis eramajast neid on vähem muidugi, aga kuskil büroohoones on olemas need sprinklerisüsteemid, mis nii-öelda kastavad veega. On olemas tuletõrjevooliku süsteemid. Kui teil on mingisugune serveri süsteem, siis on ilmselge, et ei hakka seal serverit nagu veeämbriga kustutama. Seal on omaette süsteem. Kui on mingisugune, ma ei tea, ma pangas pole muidugi käinud, aga seal on 100% mingi asja olemas. Et nad ei kustuta seda suitsu või seda tulekahju nii-öelda veega, sest seal on paperraha nii palju. Nii, edasi. Pakkuge huupi. No, midagi seotud interneti ühendusega äkki. No, internet on isegi natuke kitsas, aga kõik, mis see on seotud nagu andmevahetusega, ehk siis sidega. Ehk siis, kui teil on olemas valvesüsteem ja kui varas läheb sisse, aga see signaal ei lähe sinna valvekeskusesse kuugi, siis selles süsteemis pole enam kasu. Tuletõrjega on sama asi, et kui mingi maja põleb, aga keegi pääste ametist või kuskilt ei ilmu kohale, siis no, pointi pole üldse sellest. Siis lisaks kõik need interneti asjad, ehk siis, et arvutid saaksid netti, et kõik need küttesüsteemid, ventsüsteemid, kõik asjad saaksid ühenduses. Ja siis meie põhiidee on see, et kõik meie süsteemid peaksid esiteks suhtlema oma vahel, teiseks nad peaksid tegema inimese elu palju kergemaks, ehk siis mugavamaks, ja siis kolmandaks nad peaksid ka suhtlema vajadusel kellegi teisega. Ehk siis oletame, et väljas on -1000 kraadi ja teil küttesüsteem läks käkki. Noh, oleks hea, kui see süsteem ise helistaks kuugi ja nii-öelda teataks, et ma olen käkki. Muidu juhtub nii, et teil on kuskil maakodu, kus on pandud küttesüsteem. See küttesüsteem läks käkki, maja külmus ära, veetorud lõhkesid, toimus üleujutus, tulete, ma ei tea, nädalavahetusel sinna maamajja ja siis näete, et kõik ujub, kõik on käikki, noh, see ei ole hea mõte. Nii, noh, pakkuge huupi. Ma ei tea, mingi signalisatsioon, helitehnika, ma ei tea. No, see on mitte ainult heli, see on, noh, heli on ka üks suur prioriteetidest, et kui te lähete kuugi, ma ei tea, kaubamaija või kaubanduskeskuses, olete seal näinud, et vahepeal jookseb suuke muusika, mis on nagu kõikides koridorides sama, ehk siis mingi helisüsteem on tehtud, siis vahepeal, kui keegi midagi ütleb, siis seda on kuulda kogu kaubanduskeskuses või, noh, või Prismas või kuskil, ma ei tea, toidupoes. Noh, me ei võta praegu nagu neid samuseid, ma ei tea, kontserteid, et neid enam ei ole, aga see on ka üks suund, millega võiks nagu tulevikus tegeleda. Et noh, idee on selles, et teile antakse küll teadmise rohkem, kui teil elus läheb vaja, aga teile antakse ka valiku võimalusi, millega tegeleda, et see on ka üks suur pluss, et ei pea olema kinni mingi ühes, ma ei tea, valvesüsteemis, te võite teha ka muid asja. Nii. Järgmine. Videovalve. Et ma ei tea, kas kui te olete autoga kunagi ringi sõitnud, eriti siin kesklinna poole peal, olete näinud, et iga posti peal on põhimõtteliselt üks kaamera. Et see pilt jookseb kuugi kokku, ehk siis kus see keskus asub. Kui te olete kaubanduskeskuses varastanud midagi, siis olete märganud, et kaamerad on ka seal põhimõtteliselt iga nurga peal. Kui te olete kuskil Inglismaal käinud, siis seal on olukord väga hull.
et seal on ka nagu ühe ruutmeetri peal on vist kõige rohkem maailmas kaamereid. Kui te olete kuskil Hiinas käinud, siis te juba saate aru, et kaamerad ei ole ainult selleks, et noh, näha pilti, nad on ka selleks, et tuvastada, mis nad näevad. Ehk siis näiteks, kui te Hiinas lähete üle punase tulega üle tee, siis kaamera näeb teid, salvestab, kes te oleb, siis automaatselt trafib ka teid. Ehk siis kõik on täis automaatselt. Ja sellepärast seal nagu on see suur probleem, kui te olete neid samuseid Hongkongi, neid meeleavaldusi näinud, et miks seal kõik on maskides, et just selle asja pärast, et kõik on nagu filmitav. See, mis oli siin Ameerikas siin hiljuti samamoodi, et nad küll läksid sinna mässama, aga järgmine päev olid kõik pildid kuskil andmebaasis olemas ja hakkati neid otsima. Ei olegi nii kerge. Aga noh, jällegi teema mõttes, et see on selline hea suund, millega tegeleda, et see videotehnika areneb väga kiiresti ja ma ei tea, mõne 100 euro eest saab juba endale koju osta mingisuguse webkaamera ja üles panna. Ehk siis valvekaamera, mis edastab teile telefoni mingisuguse pildi vajadusel. Ehk siis võimalus on palju. Nii, ja siis lõpuks on see, ma ei tea, telekas. Ehk siis see, mis on pildiga seotud. Ma ei tea, kuidas teil kodus on, et on teil see, ma ei tea, digiboksid, asjad, värgid. Et, noh, see on jällegi selline normaalsus juba meie jaoks, et kodus on olemas digiboks, teil tuleb igasugused järelvaatamised, teile tulevad igasugused Netflixid, YouTubeid, kõik tulevad nagu telekasse, et see on teie meelelahutus nii-öelda keskus, kus te saate oma meelelahutuse asjad kõik kätte. Et kuskil 20 aastat tagasi seda ei olnud üldse, aga jällegi väga kiiresti muutub väga aktiivseks see olukord, eriti praegu, kui kõik istuvad Otapil kuskil väeonnis peidus. Nii, järgmine suur, kolm suurt asja. Õpetame, meil siin üks inimene üritab liituda. Kõrge pinge. Kõrge pinge, ootavas ma vaatan. Kas te ei saa ise ta sisse lasta? Ma ei tea, kui ma eile proovisin kedagi sisse lasta, siis see väga ei toiminud. Nii, ma lasin sisse. Nii. Me lähme edasi. Noh, ma ei ütleks, et kõrge pinge, ma ütleks, et elekter. Kas te olete kuulnud ka sellest lugu, et ilma elektrit mitte midagi ei tööta? Kas te olete elektrit kunagi näinud elus? Ei. Kas te olete elanud ka majas, kus ei ole elektrit? Näiteks. Et ma arvan, et ei. See väga kiiresti muutub ebamugavaks teile. Te olete kõik harjunud, et teil telefonid arvutid kõik noh, saab laadida, saab tegeleda, saab valgustus ja nii edasi. Aga selle elektriga siis nii-öelda hooneautomaatika mõttes ka nagu tuleb palju asju juurde. Kui me võtame selline kergemat asja, siis mingid targad pistikud, mis suudavad sisse välja lülitada vajadusel. Kui me vaatame midagi raskemat, siis me saame näiteks noh, tarbimist jälgida või saame ohutust tagada. Et nagu suund on väga suur ja lai. Nii, valgustus. Ilus selline lamp. Kui te lähete kuugi vanasse majja, siis te arvates näete umbes sellist pilti, et keset lage on üks lamp, laelamp või piir, noh, mis iganes, üks lamp on ja. Ja kui te lähete uuemasse majja, siis seal on selline disko, et nagu iga nurga peal on mingi lamp. Ehk siis inimeste vajadused ja soovid on muutunud. Et kui vanasti 50 aastat tagasi, noh, ainuke soov oli see, et oleks üks valgusallikas laes, nüüd on teised vajadused, et oleks terassivalgustus, oleks fasaadivalgustus, oleks liikumisanduriga mingi valgustid, oleks mingisugused, ma ei tea, timmerid, igasugused variante on. Ehk siis tehnoloogia võimaldab meil kõik neid asju teha, aga jällegi keegi peab neid nii-öelda paigaldama, keegi peab neid nii-öelda seadistama. Ehk siis ei ole nii, et ostate mingi valgustuse
või lambi sealt kuskil Bauhofist ja viskate korraks lakke, siis ta kõik töötab, et kõik need juhtmed, kõik need lülitid, kõik on vaja nagu teha. Praegu veel elektrikud tegelevad selle pistikupesade ja valgustusega, aga no, lähitulevikus see muutub nagu selliseks, et sinna juurde tuleb see nõrkvoolu osa, ehk siis elektrikud peavad tegema rohkem seda nõrkvoolu asja. Nii, ja viimane, akkude laadimine. Ehk siis sellel ma mõtlesin seda, et on elektritootmine igate pidi. Kas see on mingisugune päikesepaneel, kas see on mingisugune, no, ma ei saa soovis elektrijaam öelda, et teil majas seda vist ei ole, tuumajaama teil ka ei ole, aga noh, elekter, mingisugune generaator, mingisugune, ma ei tea, tuulegeneraator, noh, variante on palju. Aga põhisuund on praegu olnud kas tuuleenergia või päikeseenergia, sest noh, see tehnoloogia areneb väga kiiresti. Ja nagu saate aru, et kui te olete eramaja kuskil sektoris käinud, siis te olete näinud, et igal teisel inimesel on katusel päikesepaneelid. Ja nagu te peate aru saama, ega need päikesepaneelid ei seisa seal nii saab ilu pärast. Nad on kõik ühendatud, need on kõik seadistatud, kõik nagu töötab. Keegi peab neid hooldama, parandama, täiendama ja kõik need asju tegema. Nii. Lähme edasi. Küsimus on, esitake mingi häid küsimusi. Ma siin räägin oma ette, keegi mind ei kuula. Hetkel mulle küsimusi. Nii. Näete, hammas rattas liigub. Selle all ma tahtsin mõelda seda, et vanasti, noh, enamuses päris palju on ka praegu, et teil on kõik süsteemid nagu eraldi pandud. See tähendab, et teil on eraldi valvesüsteem, teil on eraldi tuletõrjesüsteem, teil on eraldi küttesüsteem, eraldi veesüsteem. Ehk siis kõik on eraldi, kõik töötavad nagu üksinda ja siis kui üks läheb katki, siis ta ei mõjuta nagu teise tööd mitte kuidagi. Kui teil on mingi suuke lihtsam süsteem, siis see on see suund, mis te olete nagu ette võtnud. Siis muutus nii-öelda mõtlemises. Ja siis otsustati teha nii, et kõik need süsteemid omavahel töötaksid. Ehk siis näiteks lähete hommikul tööle, panete maja valvesse, see valvesüsteem ütleb küttesüsteemile, et see samune inimene läks tööle, sest maja on valves, kedagi ei ole. Alanda näiteks temperatuuri mingise väiksema temperatuuri peale. See on mõeldud selleks, et kui inimes kodus ei ole, siis me ei pea ju kütma nagu 100% peame vähendada, ehk siis selle peal hoiame kokku. Või siis näiteks sõidate enda maa kodusse kuhugi Otepääle oma onni, siis telefoni helistate ette, süsteem saab aru, et omanik hakkab tulema, ma ei tea, helistate mingi pool tundi ette näiteks või tundi aega, süsteem saab aru, et te tulete, tõstab temperatuuri, paneb sauna käima, teeb mingid veel mingid tegevusi, ma ei tea, hakkab kohvi keetma, mis iganes, kui seda sealistasite. Ehk siis mitu süsteemi töötab omal koos ja see nende süsteemide ühendamine, see ongi see kõige raskem osa kõikidest osadest. Et praegu, kui te lähete kuskil, ma ei tea, Bauhofi kui iganes, saate osta endale mingisuguse liikumisanduriga valgusti, aga ta töötab nagu üksinda, te ei saa seda ühendada kõigi muu süsteemiga. Kui teil on mingi tark valgustus, siis te saate hakata mõtlema, kuidas neid asju kokku panna. Nii, aga milleks seda vaja? Kaks suurt asja. Üks on aeg. Et me ei taha enam minna, kui me tuleme koju, me ei taha minna kuugi metsa, me ei taha teha puid endale, me ei taha tulla koju, me ei taha kütta seda ahjus või kaminas või kus iganes. Me tahame vajutada nuppu, et see oleks kiire ja efektiivne. Mõnikord me ei taha isegi nuppu vajutada. Me tahame, et lihtsalt asi töötaks. Ja kui on õues näiteks läheb külmemaks, siis maja ka nagu hakkab rohkem kütma näiteks. Nii, ja teine asi, raha. Ehk siis kokkuhoid igate pidi. Näiteks, kui teil on katusel päikesepaneelid, et suvel toodate elektrit. Müüte selle elektri Eesti energiale, sest noh, päikest on palju. Aga talvel, kui päikest ei ole, siis ostate Eesti energialt seda elektri nagu tagasi. Ja aasta lõikes te raiskasite 0 eurot.
sest suvel müüsite, talvel ostsite. Kui õnnestub, et on siuke hea päikese paisteline või soe ilm, siis olete isegi kasumis. Nii, et ongi kõik. Olete valmis? Küsimus on? Ei ole. Ei ole. Nii. Ja siis teie ülesanne on mõelda, kuidas need asjad omal kokku saada. Ja see ring, kus kõik asjad on omal ühendatud, see on nagu tähtis. Et ei piisa praegu inimesest, kes suudab ainult ühte asja teha. On vaja inimest, kes suudab nagu mitu asja mingi loogilises järjekorras kokku panna, et saaks mingi ühtse süsteemi. Ehk siis, noh, see on selline hea ilus pilt, aga põhimõtteliselt siin on tehtud niimoodi. Ehk siis see keskmine ring on siis nagu tuumik. Ehk siis, noh, ma ei saa öelda, et see on mingi targamaja lahendus, aga me saame öelda, et see on mingi keskne arvuti, mis juhib kõiki süsteeme. Ja siis need ringid, mis on siin mööda perimeetrid, siis on need erinevad süsteemid. Ja iga süsteem nagu töötab ja see keskmine osa nagu koordineerib neid asju. Et see on see nii-öelda targamaja nii-öelda lahendus, et teil on keskne süsteem. Sellega kaasneb see, et meil on erinevaid kasutajaid, rohkem kui üks. Me suudame aru saada, me suudame ühendada mitu maja nagu kokku. Näiteks, kui teil on mitu, ma ei tea, eramaja või kortermaja. Ja kui süsteem saab aru, et ühes majas ei ole ühtegi inimest, siis ta saadab sinna vähem ressursse kui teise maja. Ja siis toimub selline tasakaal. Nii, et sellega kaasneb ka kõik võimalikud andmebaasid, mis on nii ühelt poolt hea ja teiselt poolt halb. Ühelt poolt hea on see, et me suudame ajas tagasi vaadata ja aru saada, mis on tehtud. Näiteks, mis oli tarbimine, ma ei tea, eelmine suvi või eelmine talv või mis oli tarbimine viimased 5 aastat, me suudame nagu ette planeerida. Teiselt poolt on see, et see andmebaas nõuab nagu, no, et sinna ei saaks keegi nagu sisse äkkida, hakkab seal muutma mingit asja. Ma arvan, et tega ei taha, et teie mingi, ma ei tea, elektritarbimise ajalugu satuks kuhugi interneti, et see inimene tarbis, ma ei tea, nii palju elektrit. Siis robot, see on kõik see automatiseerimise osa, ehk siis teie süsteem, vähe sellest, et tal peaks olema sisse ehitatud erinevad stsenaariumid, ehk siis näiteks, kui majas on 3 inimest, siis tee siukest asja, kui majas on 10 000 inimest, siis tee seda asja. Et kõik need stsenaariumid peaksid olema kuskil kirjas ja siis automaatikasüsteem või robot peaks võtma mingi otsuse vastu ja tegema. Ja see, mis on putukas, ma selle ajal mõtlesin, et igasugused vead võid sisse tulla. Ehk siis kõige hullem on see olukord, kui te programmeerisite näiteks ühe stsenaariumi valmis, aga see stsenaarium hakkab segama nagu teist stsenaariumit. Ja siis tekib siin olukord, kus on mingi põhimõtteline probleem ja siis pead selle lahendama. Nii, vaata. Ehk siis teile küsimus, mis asi on hoone automaatika? Vabatahtlik. Hoone automaatika on automaatika, mis käib hoonetega kokku, et siis ma ei tea, ventilatsioonid asjad värgid. Nii, milleks seda vaja on? Selleks, et inimese elu majas oleks mugavam. Turvalisem, parem, lihtsam. Ja kuidas nad töötavad oma vahel? Töötavad kooskõlas. Jah, päris hea sõna. Nii, kas teistel on mingi küsimusi vahepeal tekinud? Ei ole.